Governu liuhusi Konsellu Ministru delibera atu propoin ba Parlamentu Nasionál hodi nomeia Rui Pereira dos Santos hanesan komisáriu ba Komisaun Anti-Korrupsaun ba mandatu tinan haat oin mai. Kuarta-feira ne'e, hafoin reuniaun Konsellu Ministru, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo informa, Konsellu Ministru delibera ona dezignasaun kandidatu ba komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, ne'ebé aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, no halo ona apresiasaun. Nune'e Konsellu Ministru deside kontinua aprezenta dezignadu Rui Pereira dos Santos hanesan komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun ba Parlamentu Nasionál. Konsellu Ministru mós delibera asuntu ida pendente hela, dezignasaun ba kandidatu ba komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun nian. Ohin halo aprezentasaun hosi Ministériu Prezidénsia Konsellu Ministru, ho halo apresiasaun, nune'e Konsellu Ministru deside kontinua aprezenta, dezigna Doutór Rui Pereira dos Santos, ne'ebé ke la'ós foun, naran ida-ne'e mak inklui ho naran Doutór Sérgio Hornai nian iha korrespondénsia tinan kotuk. Dala primeiru, tama iha pakote lista na'in-rua. Korrespondénsia segundu, úniku lista, mas nafatin la iha andamentu. Entaun ita avansa to'o alterasaun ba lei Komisaun Anti-Korrupsaun, ne'ebé ke imi hotu hatene, públiku hotu hatene, ho diskusaun kle'an iha Parlamentu Nasionál, aprova tiha i envia ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika, halo ona promulgasaun i mós publika ona Jornál da Repúblika, nune'e ohin biban ba Konsellu Ministru, depois de anúnsiu semana rua liubá, apresiasaun semana rua liubá, iha reuniaun sira Konsellu Ministru semana rua liubá, ohin halo deliberasaun finál, hodi dezigna Doutór Rui Pereira dos Santos. Figura ida ke méritu iha setór justisa ninian, eis-juís, eis komisáriu, adjuntu komisáriu KAK anteriór, i nune'e Konsellu Ministru ho depois de apresiasaun, halo dezignasaun i iha tempu badak sei submete ba Parlamentu Nasionál, ba depois aguarda ajenda iha Parlamentu Nasionál atu halo plenáriu hodi nune'e bele halo ona eleisaun ba komisáriu foun KAK ninian ne'ebé ke vagu hela, mamuk hela, iha tinan ida resin. Governu, nonu governu, desde tomada de posse, tau kedas atensaun ba oinsá preenxe vagu iha komisáriu KAK ninian, maibé korrespondénsia de akordu ho lei anteriór nian Komisaun Anti-Korrupsaun iha rekizitus balu ke no fim iha implementasaun iha Parlamentu la konsege iha konsensus, entaun dalan ikus liu últimu via mak halo alterasaun ba lei Komisaun Anti-Korrupsaun, hodi hasai tiha, altera tiha rekizitus ida mínimu ho prezensa deputadu mais de 49 deputadus na prezensa plenária. Portantu, ida-ne'e maka kronolójiku to'o ohin loron, Parlamentu, governu tenke halo dezignasaun foun, de akordu ho rejime foun ba komisaun, lei Komisaun Anti-Korrupsaun nian. Nia dehan, Rui Pereira dos Santos la'ós naran foun, maibé nia figura méritu iha setór justisa nian, hanesan eis-juís, no mós komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun mandatu anteriór nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.